Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu já peço pra você deixar seu gostei aí no início do vídeo, tá bom? Se inscrever no canal, muito obrigada a todos que estão aqui assistindo e deixando seu like, tá bom? It's so right if now's not the time. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you... Coloquei aqui, gente, a roupa aqui no sabão. Deixa eu botar aqui. Agora eu vou esfregar, né? Eu vou aproveitar que tem pouca, porque não dá não esfregar um monte. Bora lá. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Pronto, gente, terminei aqui de lavar aquele pezinho ali da Estel. E agora eu vou estender aqui no varal. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down. Pronto, terminei aqui de colocar no varal, ó. A Esté me ajudou. Esté coisou ali as calcinhas ali, ó. Ficou assim. Bom, pessoal, agora eu vou arrumar aqui nossa cama, né? O outro colchão tá lá na sala. E daí os lençóis estão assim. Aí eu vou arrumar aqui agora. Olha só, pessoal, como essas florzinhas tão lindas. Nossa, linda demais. Eu acho que não dá pra ver direito aí no vídeo, né? Deixa eu abaixar aqui o brilho. Ó, tá linda, linda demais. Pessoalmente tá mais linda ainda. Dá um zoom aqui, ó. Nossa, linda. Perfeita. Tá um sol bem quente. Tá assim o tempo, ó. Bem quente. E deixar as meninas na escola. Vai estar muito quente o sol. Que lindo, ó. Tá tudo verdinho. Pronto, gente. Terminei, ó. Ficou assim. Assim, né? E é isso. Down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile
Olha só, pessoal, o Geraldo tirou aqui o armário do micro-ondas que tava aqui, né? Aí colocou a massa corrida e ficou assim. Pessoal, já vendemos a máquina, né? Vocês viram aí que eu lavei roupa aí na mão. E tá assim, ó, aqui, onde ficava a máquina. E aqui o Geraldo vai colocar uma tampinha, né? Que a tampinha que tava aqui rachou. Bom, pessoal, eu vou fazer aqui um macarrão. Já cortei aqui as verduras. O macarrão tá aqui, ó. Tá quase pronto já. Coloquei sal aqui na água. E é isso, já que eu volto aqui com vocês. Bom, pessoal, o macarrão aqui já cozinhou. Eu vou escorrer, né, e refogar. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. Pronto, gente, já fiz aqui o macarrão. Ficou bem gostoso, né? Eu fiz bastante, que as meninas amam macarrão. Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom, gente? Eu venho aqui no banheiro porque é o lugar que tá mais claro, né? Não sei o que aconteceu, que agora ficou escuro os vídeos. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.